ngasi poinugi kunga nipani panba tang tara tare tha tara ni tholi singani kunga manga ing yumsa kaisa numit asigoi ba rasifal miyam da paudam jari ahan boine lokhat charaga mes rasigi fal naitum aruba thabak pangdabana usitpa hengani nolungna sachabana angam bana chanbigani ayuk pung tara mathoi phawba afaba khongsal leigani leisa pakhang yoina laibak phai thoni polam lei angangba bris rasigi fal afa pun gi thabak wanom thonom gi thabak amadi sel thungi thabak ta mikok thongani adu wakal thogi thabak ta di siksilu leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei asangba kismis mithun rasigi fal nasang naran sakhut kani sendong tan ba thabak ta khuchau thahoro yenaba yaba lerambasu kokcheragani wadi pangangang thokanu leisa pakhang yoina mai pa kani thoni polam lei higo karkara sugi fal thoyam puganu amadi ningthina khanthadana khuchau thaganu maruma pang loina ba amadi ningan nadrapati ngasi chu sauna kanagani panganu leisa pakhang yoina nungsibana sale thoni polam lei angauba singara sugi fal ayuk pung tara mathoi phawba yamna phaba khongsa lei afaba thabak sing pang horo panduna leikhiba sel thogjin ba yagani asawbadi phathau leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba kanya rasigi fal numiyungba matungda kanagani lan changani hakchang nungai batana tana poram yat pasu yamna haigani apha pun nangdana ba siksillu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo tulara sigi fal aning ba thabak kharangan na pangba phagani mina hanagum sale aruba thabakta makhogi mateng loba phai lai guru na sanbigani leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei higo brisik rasigi fal thenglamna angam mana chanbigani wakhal thokani hanagum yamna pamnaba numini nolungna satrabadi naran mayeng tagani ingthau leisa pakhang yoina ningba kharadi thungani thoni polam lei angangba dhanu rasigi fal numiyungba mamangda phaba khongsa leigani imung manungi wa taba kanagani thabaki paw nungai gani adubu apha apunbadi lekhini leisa pakhang yoina ikai khumnabi gani thoni polam lei higo makara sigi fal thabak pangani amadi lal changani imung manungwa tanabana hena sakhut kani hanagumna naknabana di kalak yeng thiba leiri khu selu leisa pakhang yoina ningjaba phangani thoni polam lei higo kumbara sigi fal numiyungba matungda mipairamba koklani yengnaba leramlabasu laksilani imung manungi wa tabana palam balan tansinbada mikok thongani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angauba aroi boina lakhot charga minnara sigi fal yengnaba hanthakrani isang thongna amadi thongna phudokna thau pangma matang sarani ngaihak ki wakhalda chatlabadi mi paibadum nangani leisa pakhang yoina sawbagi su kanaba phangjagani thoni polam lei angauba sangom thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal punau pu amka hana